Dómsmálaráðherra hefur frestað brottvísun 7 ára drengs og foreldra hans eftir að nærri 18.000 undirskriftir söfnuðust og 100 komu saman á samstöðu fundi í dag. Eiður IS liggur nú við bryggju á Flateyri á réttum kili eftir þrotlausa vinnu síðustu daga við að rétta hann af og lyfta honum af botni hafnarinnar. Myndatökumaður RÚV kafaði með björgunarmönnum. Annar spítalana sem kínverjar innsettu sér að reisa á 10 dögum til að bregðast við Wuhan koronaveirunni hefur verið tekin í notkun. Fyrsta dauðsfallið af völdum veirunar utan Kína var staðfest í gær. 5 hafa látist, þar af 4 undir 30 og annan tug hlotið alvarleg meiðsl í slysum sem rekja má til tíðarfars síðustu vikna. Þyrlusveit Landhelgisgæslunar hefur verið kölluð út að meðaltali annan hvern dag. Eftir 7 mánuði í sóttkví eru mjaldrasysturnar í Vestmannaeyjum að verða tilbúnar í saltan sjó. Fyrst þurfa þær að venjast helmingi kaldara vatni. Gott kvöld. Dómsmálaráðherra hefur frestað brottvísun Khan fjölskyldunar sem átti að vísa úr landi á morgun. 17.000 undirskriftir söfnuðust þar sem brottvísuninni var mótmælt. Fjölskyldan fékk endanlega niðurstöðu í máli sínu innan 18 mánaða en stytta á hámarkstíma málsmeðferðar úr 18 í 16. Til stóð að vísa Muhammed sem 7 ára og foreldrum hans úr landi á morgun. Þau hafa verið hér í 26 mánuði. Muhammed talar reiprennandi íslensku og í fyrsta bekk í Vesturbæjarskóla þar sem var haldin fjölmennur fundur til stuðningsfjölskyldunni í dag. Ég átti afmæli í gær og ég fór í KFC í gær. Foreldrar barna sem í bekk með Muhammed stóðu fyrir fundinum. Hvað heldur þið að þessi viðburður skili? Vonandi réttlæti að hann verði á landinu hans fjölskylda. Þegar heima hérna og ekki annars staðar. Og að þessar breytingar verði líka bara til frambúðar, að þetta verði til þess að bara kerfi breytist. Skólafélagar Muhammeds voru á einu máli. Það, ef hann á að senda hann burt, það eru auðvitað ekki í lagi. Og af hverju eru þið komnir hérna saman? Sendur úr landi. Já. Hvort hann var sendur úr landi, þá myndi vera kannski leiðir. Eftir stuðningsfundin gekk fólk fylktu liði með 17.000 undirskriftir að dómsmálaráðuneytinu til að knýja á að hætt yrði við brottvísun, þar sem upplýsingafulltrúi ráðuneytisins tók við þeim. Auðvitað er þetta flókið, við skiljum það vel, en við erum bara venjulegir foreldrar, við erum að hjálpa vinum okkar og þjóðin virðist vera mjög ákveðin í því að hún vill breyta einhverju. Stuttu seinna kom tilkynning frá ráðuneytinu þar sem tilkynnt var styttingu hámarkstíma málsmeðferðar úr 18 mánuðum í 16 þar sem börn eigi hlut. Brottvísun barnafjölskyldna sem hafa beðið lengur verði því frestað. Khan fjölskyldan fekk endalegt svar innan 18 mánaða en fengu frest til að fara sjálf úr landi. Samkvæmt lögum hægt að veita þeim dvalarleyfi af mannúðarsjónarmiðum sem hafa beðið lengur en 18 mánuði. And thank you for supporting us. And I seriously very obliged to each and every one of you and it's very hard to repay you in any way but thank God and bless all of you. Thank you so much for coming. Bergsteinn Jónsson, framkvæmdastjóri UNICEF, nú kynnir ráðuneytið þessi áformum að stytta hámarksmeðferðartíma og að fresta brottvísun barna sem hafa beðið lengur en í 16 mánuði. Hvað finnst þér þetta? Ég veist þetta mjög jákvætt skref. En hérna mikilvægt líka að sé tryggt áframhaldandi vinna í gæðum umsóknarferlsins og ég veit að dómsmálaráðherra lagði áherslu á það við þingmannanefnd sem fjallar með þessi mál. Það er aðal mál í okkar huga að sko mat á bestu hagsmunum barns verði algjörlega innleitt inn í allt ferlið. Málsmeðferðartími er eitt partur af stórri heild. Eru mörg dæmi af börnum sem hafa fest hér rætur en verið vísað á landi, kannski af því að málið er að vöktu ekki athygli? Já, ég nú því miður rættur það, sko. Það hafi verið sendt mörg börn úr landi og erfitt er að segja hversu sterk
þeirra málsvörn var en hérna við höfum sent mikið af börnum úr landi og eflaust einhver þeirra meðal sem hefðu haft gott af þessari breytingu. Mm. Það eru mörg dæmi, nokkur dæmi af því að það hefur verið teknar svona ákvarðanir að brottvísunum frestað eftir að mál hafa komist í fjölmiðla og hvað þýðir það? Fær þá fólk að vera hér eða er þetta bara frestur? Ég held að sé bara allur gangur á því og hérna, hvernig fólk vinnur það áfram með sínum rétt að gæslu mönnum og hvort hann þá að sækjum dvalarleyfa vegna mannúðarsjónarmiða. En hvað segir það kerfið sem við búum við hérna? Að þurfi 18.000 undirskriftir, fjölmennan samstöðu fund á sunnudegi og þetta í ráðuneytinu, þess að ráðherra grípi inn í, svo að segja, á síðustu stundu? Ég myndi segja að þetta sýnir fram á gloppur í kerfinu okkar. Og það sem við höfum lagt áherslu á er að það vantar að nýta barnasáttmálann sem verkfæri. Við þurfum að hafa náttúrulega staðfast kerfi, en það verður líka að vera sveigjanlegt. Og það er alveg sveigjanleiki í lögunum okkar og oft vísað í barnasáttmálann. En það er eins og stjórnvöld hafi ekki veitt starfsfólki sínu nógu mikla fræðslu og þau verkfæri sem þurfa til að nýta barnasáttmálann sem gæðastjórnunartæki til að þessi réttindi nái yfir öll börn en ekki bara börn sem eru svo heppin að eiga mjög gott stuðningsnet. Bergsteinn Jónsson, takk fyrir komuna í Lundverið. Takk fyrir. Það var flókið verk að ná bátnum Eiði úr Flateyrarhöfn og aðstæður erfiðar, segir kafarinn sem stýrði verkinu. Það tókst að koma í veg fyrir að olía og fleira rynni í höfnina. Sex bátar sukku þegar snjóflóðin skullu á Flateyri síðasta mánuði. Búið var hann á fjórum upp en fyrir og helgina var unnið að því að ná þeim stærsta upp, stálbátnum Eiði sem var á kvolfi í Flateyrarhöfn, en það var lang viðamesta verkefnið og flókið. Já, það nokkuð flókið. Það mörg atriði sem þurfa að vera í lagi og það mjög auðvelt að klúra þessu, ég segi sem svo. Þannig að já, menn þurfa að gera þetta í réttu röð og vita hvað er að gera. Að sögn Kjartans fór mikill tími að vinna í undirbúning og mikið að því var unni neðansjávar. Jóhannes Jónsson, myndatökumaður RÚV, fór niður með köfurnum og fylgdist með undirbúningnum og vinnunni og tók þessar myndir. Áður en hægt var að hífa bátinn upp, þurfti að réttan við í kafi. Það voru því fjölmörg handtök sem þurfti að inn á hendi, meðal annars að kafa undir bátinn, þar sem hann flaut í höfninni og koma á hann festingum og fleira. Áður en hægt var að hífa bátinn upp, þurfti að lokunum, svo hægt var að dæla sjó úr honum og hann fylltist ekki jafnóðum aftur. Meðal þess sem var gert var að loka fyrir alla glugga. Einnu þurfti að loka og þétta lestalúgu. Þá tók það á að loka dyrum að stýrishúsinu. Þegar búið var að þétta var kafað meðfram bátnum að kannað hvort allt væri klárt, en aðstæður voru erfiðar, vírar og kaðlar út allt og ekki auðvelt að sjá til. Á föstudag var allt klárt til að hífa, en þegar Eiður var að komast að réttan kjör, slitnaði kaðall og honum kvöldi aftur. Í gær var svo reynt aftur, og þá gekk allt að óskum og báturinn komst upp á yfirborðið á réttum kili. Fjölmargi tóku þátt í aðgjörum og segi Kjartan alla hafa staðið sér vel, en aðstæður hafi verið erfiðar. Já, frekar lélegt skyggni, sérstaklega til að byrja með henn. Já, þetta tekur allt tíma og er flókið að vinna þetta á seinlegt, en stæðstu hlutin að þessari vinnu er undirbúningur til að tryggja öryggi allra sem koma að þessu og umhverfið að leggja ekki úr þessu olíu og annað sem við náum að gera fyllilega vel. Fyrsta döðsfallið af völdum Wuhan koronaveirunnar utan Kína var staðfest í gær. Heilbrigðis starfsfólk í Hong Kong hyggst fara í verkfall á morgun verði landamærunum ekki lokað. Karlmaður á Filippseyjum lést af völdum koronaveirunnar sem kenndir við kínversku borgina Wuhan í gær. Hann er sá fyrsti sem lætur lífið af völdum hennar utan Kína. Talið er að maðurinn sem er frá Wuhan hafi smitast áður en hann kom til Filippseyja. Stjórnvöld víða heim leggja allt kapp á að hefta útbreiðslu veirunar, en í dag var annar þeirra spítala sem Kínverjar einsettu sér að reisa á 10 dögum tekin í notkun. Áætlað er að sjúkrahúsið geti tekið við 1000 sjúklingum. Hvað er
Veiran hefur dregið rúmlega 300 til dauða og yfir 14.000 tilfelli hafa greinst. 340 þeirra sem hafa smitast hafa náð sér af veikindunum og hafa því fleiri jafnað sig af kórónaveirunni en hafa látið lífið. Hávær krafa hefur verið meðal íbúa í Hong Kong að stjórnvöld loki landamærunum að meginlandi Kína, þrátt fyrir að alþjóða heilbrigðismálastofnunin hafi mælt gegn því. Heilbrigðisstarfsfólk í Hong Kong hyggst fara í verkfall á morgun verði landamærunum ekki lokað. We cannot trust the government, we cannot trust those mainland who come here and they will sneak out definitely and go and mix into our community to spread their virus. Lögreglumenn í Lundúnum skutu mann til bana síðdegis eftir hann réðst á fólk með hnífi í Streetham í suðurhluta borgarinnar. Árásin er rannsökuð sem hryðjuverk en maðurinn er talinn hafa stungið minnst tvo. Þá segjast vitni hafa heyrt þrjú byssuskot. Ekki hefur verið greint frá nafni árásamannsins og hvort einhver sé alvarlega slasaður. Boris Johnson, forsætisráðherra Bretlands og Sadiq Khan, borgarstjóri Lundúna, þökkuðu þeim sem voru fyrstir á vettvang fyrir skjót viðbrögð. Fíkniefnaleita hundur hefur verið í þjónustu lögreglunar á Austurlandi í eitt ár og valdið straumhvörfum í baráttunni við eiturlyfjasala og smyglara. Hann átti stóran þátt í að koma upp smygla á tugum kílóa af sterkum fíkniefnum til landsins. 20 fíkniefnamál komað meðaltali upp á ári hjá lögreglunar á Austurlandi, en í fyrra eftir að bylur kom til starfa, meira en tvöfaldaðist málafjöldin. Þau voru næstum 50 og þar af 15 sölumál. Okkur hefur gengið alveg svakalega vel. Þetta er náttúrulega gríðarlefina, mikil þjálfun, miklar æfingar. Og við náttúrulega veljum dýr sem eru öflug, dugleg, ekki af sýningakynni. Það er svolítið veiðingin í þeim. En það er gríðarlega hreyfing sem maður þarf. Við náttúrulega förum í Norrana í hverju viku og vinnum þar mikið ásamt tollgæslunni. Þar eigum við stóran þátt í stóru fíkniefnamáli frá því 1. ágúst í fyrra sem við unnum í samvinnuverkefnum við tollinum. Það sem við fundum þarna 45 kíló. Ef við tökum bara sem dæmi fíkniefnaakstur, þá fer aftur svona smá snjóbolti sem rúlar á stað sem heimilar jafnvel húsleit, bílleitir og fleira. Oft getur reynst erfitt að finna þessar hluti í handleit en hann getur rambað á lyktina þegar við finnum enga veginn út hvað þetta er. Hann bendir okkur á þetta, nota nefið og bendir. Við höfum náttúrulega komið í veg fyrir sölu og dreifingu fíkniefna hér á svæðinu. Þá getum við nefnt helst útihátíðirnar okkar. Við höfum verið að taka töluvert magn þetta sumarið. Bylur er labrador þjálfaður á Sauðárkróki hjá lögreglustjóranum á Norðurlandi vestra. Hann átti þátt í að koma upp tvo dópsala á útihátíðum eystra í fyrra. Annar ætlaði að selja hátt í 200 e-töflur og hinn 20 gramma kókaíns. Fíkniefnaleitarhundar eru í öllum lögreglu umdæmum landsins nema á höfuðborgarsvæðinu, en þar hlaupa hundar tollsins undir bakka. Ég myndi segja svona 99% tilfelli, þá var fólk mjög sátt og mjög ánægt með það að þessi vinna sé í gangi, en að sjálfsögðu eru alltaf einhverju sem eru hrætti við hunda og þá bara reynum við að virða það og ganga þá þannig að hlutanum að það sé hægt að leita, en við förum bara varlega. BAFTA verðlaun bresku kvikmyndaakademíunar verða afhent í kvöld en Hildur Guðnadóttir er tilnefnd fyrir tónlist sína í kvikmyndinni Joker. Hildur hefur þegar fengið Grammy og Emmy verðlaun fyrir tónlist sína í þáttunum Chernobyl. Þá fekk hún Golden Globe verðlaun fyrir tónlistina í Joker. Verðlaunin í kvöld þykja gefa góða vísbendingu þann sem koma skal á Óskars verðlauna hátíðinni í næstu viku. En þar er Hildur einnig tilnefnd fyrir Joker. Hún fær flestar tilnefningar til BAFTA verðlaunana í kvöld eða 11. Myndirnar The Irishman og Once Upon a Time in Hollywood fylgja fast á eftir með 10 tilnefningar hvor. Jarðskjálftavirkni hélt áfram við Grindavík í dag. Tveir stærstu skjálftarnir mældust 3 og 3,3. Mestu skiptir að vera skynsamur og hlusta á það sem vísindamennirnir segir sálfræðingur hvernig best að takast á við hugsanlega yfirvofandi hættu. Tíðindi undanfarnar vikur hafa mörg verið á svipaða lund, snjóflóða flateri, útbreiðsla vúan kórónaveirunar og sterkir og margir jarðskjálftar og kvikusöfnun við Grindavík. Stúlka í Grindavík sagði sjónvarpsfréttum í gær að hún hefði farið að gráta eftir jarðskjálftan í fyrrakvöld. Þessi ótti sem kemur hjá börnum, verði maður var við hann, þá hvað maður þá að gera? Verði skynsamur.
Við þurfum að vera skynsum. Já. Við megum ekki gera úr, of mikið úr því sem að við höldum að mögulega gæti gerst. Af því að það hafa verið eldgos á Íslandi, hversu margir hafa látist. Það sem að við óttust mest, það sem eldur kvíða, gerist nánast aldrei. Það sem að skipti mestu máli að hlusta á það sem að vísindamennir að segja okkur. Börn eru mjög skynsum. Það líka alltaf að segja bara ég skilði mjög vel, sko. Auðvitað ertu hrædd. Helga segir að það sem valdi oft kvíða sé það þegar fólk upplifir hjálparleysi en leið og fólk viti að það hefur útgönguleið, geti fengið aðstoð og þess háttar, þá upplifir fólk að það hafi stjórn. Hún var í áfallateyminum sem aðstoðið á Flateyri eftir snjóflóðin þar 1995. Mörgleiti var það allt annað og það sem öðruvísi í dag raun og veru kannski að við hér hlustum betur á fagfólk og vísindi. Hún segir að ekki sé besta leiðin að leifa tilfinningunum að ráða. Þegar fólk kemur til mín og skelfingulost út af þessari koronaveiru, þú veist, þá sýniði bara appið sem komið. Þetta ekki öðruvísi en influensa og við munum leysa þetta. Það stórhópur vísindamanna að vinna í þessu. Já. Við ráðum hvort við missum tökin af skelfingu eða höldum bara áfram að lifa og vera góðu hvort annað, sko. Fimm hafa látið lífið og á annan tug slasast alvarlega í slysum sem rekja má til tíðarfarsins síðan í desember. Á einungis fimm vikum voru 22 fjöldahjálparstöðvar opnaðar og 2000 björgunarsveitamenn sinntu 320 útköllum. Þyrlusveit Landhelgisgæslunar hefur verið kölluð út oftar en annan hvern dag að meðaltali. Miskunnalaus náttúran hefur heldur betur mynt á sig undanfarnar vikur. Fjölmörg slys hafa orðið og sum mjög alvarleg. Samgöngur hafa ýmist legið niðri eða raskast verulega og innviðir hafa brostið. Og þá eru ótalin óvissustig vegna mögulegra smitsjúkdómafaraldra og eldgosa. Veðurstofan gaf út rauða viðvörun í fyrsta sinn í aðdraganda óveðursins 10. desember. Hún gilti í 2 sólarhringa. Appelsínugul viðvörun var í einhverjum landshlutum í 8 daga frá 10. desember til 17. janúar og gul viðvörun í 12 daga. Veður viðvaranir voru í gildi í 22 daga á móti 17 þar sem engin viðvörun var. Rafmagnsleysið á landinu varði lengst í 80 klukkutíma og kerfi Landsnets gaf sig í flestum landshlutum. Heilbrigðisstofnanir voru meira að segja án rafmagns. Við vorum með kerti og rafmagnskerti, svo kláruðis batteríin og svo kláruðis kertin. Bilunin var langmest á Norðurlandi vestra, næst mest á Vestfjörðum, Norðurlandi eystra og svo Vesturlandi. Einnig varð rafmagnslaust á Suður og Austurlandi en Suðurnes og höfuðborgarsvæðið sluppu. Meir en 100 rafmagnsstaurar eyðilögðust í óveðrinu, nær 50 slár og jafn margir krossar. Landsnet áætlar að viðgerðarkostnaður sé 300 milljónir króna. Þó að eignatjón komi ekki fyllilega í ljós fyrir en vorar, áttuðu hrossabændur sig fljótt á sínum missi. Yfir 100 hross drápust í veðrinu á Norðurlandi. Finn ég hana Freyju sem sagt á miðvikudags morguninn, rauðskjóttum meirina. Og það var náttúrulega færi bara að moka hann upp. Ég hef búin að missa 6. Að kvöldi 11. desember varð banaslys í Sölvadal þegar Leif Magnús Grétarsson, 16 ára, féll í Núpá. Hann fannst eftir erfiða 2 daga leit. Mikil áreisla á fólk að leita í þessum aðstæðum. Ferðu ofan í ánna sem kemur upp og það frýs allt utan að þeir. Leit að Rimu Felixarsdóttur við Dyrhólaey og Andris Kalvan á Snæfellsnesi sem hefur verið saknað síðan í desemberlok hefur ekki borið árangur. 7. janúar fór ferðaþjónustu fyrirtækið Mountaineers of Iceland í vélslega ferðað Langjökli í aftaka veðri með 39 ferðamenn. Björgun var erfið og þau komust ekki í skjól fyrir næsta morgun. Nokkur börn voru með í för. He was frozen too, completely frozen. I just hugged him really, really close from me. We stay 9 hours in the snow. I think, oh my god, I'm gonna die. Daginn eftir slitnaði flutningaskip frá Hafnarfjarðarhöfn. Björgun tókst við erfiðar aðstæður. 10. janúar fauk gámur af flutningabíl á Vesturlandsvegi og olli alvarlegu slysi. Kvöldið valt rúta með hátt í 50 læknanema innanborðs skammt frá Blönduósi. 3 slösuðust alvarlega. Karlmaður á 50-saldri lést 12. janúar í hörðum árekstri við snjóruðningstæki á Reykjanesbraut. Í storminum var öllu flugi aflýst og fólk sat fast bæði í bílum á Reykjanesbraut og í flugvélum á Keflavíkurflugvelli. 5-6 hours on the plane after we landed. That was insane to me. Óhugnanleg tíðindi bárust frá Vestfjörðum 2 dögum síðar þegar snjóflóð féllu ofan Flateyrar og fóru yfir varnargarða.
Annað fór yfir einbýlishús þar sem mannbjörg varð og hitt eyðilagði báta og mannvirki í höfninni. Og svo var þetta bara svona drunur í svona tvær sekundur og svo bara hérna gler, húst, að brotna. Og svo var ég náttúrulega bara sakin í snjó. Það bara fór fram á okkar björtustu vonum að ná henni úr þessu, sko, sem að það leit mjög illa út. Þriðja snjóflóðið fjall í Súandafjörð og þá olli flóðbylgju sem að fór yfir hluta Suðureyrar. Tveimur dögum síðar fundust lík tveggja kínverskra ferðamanna á Sólheimasandi. Þau voru bæði tvítugt og urðu að öllum líkindum úti í óveðrinu á Suðurlandi. Daginn eftir skullu tveir bílar með frönskum og suðurkóreskum ferðamönnum saman á Skeiðarársandi. Fjórir slösuðust alvarlega þar af þrjú börn. Þá kvöldið fór bíll í sjóinn í Hafnarfirði þar sem tveir ungir piltar slösuðust mjög alvarlega. Hádegi á miðvikudag 20. og 9. janúar fjall snjóflóð í Móskarðshnúkum. Sigurður Darri Björnsson grófst undir flóðinu og lést. Hann var 23 ára. Þyrlusveit Landhelgisgæslunar hefur verið kölluð út í það bil 35 skipti síðan miðjan desember. Þyrlusveitirnar hafa meðal annars tekið þátt í leit að fólki, aðgerðum í rafmagnsleysinu, björgun í hópsleysum og snjóflóðunum á Vestfjörðum og Móskarðshnúkum. 1.917 sjálfboðaliðar björgunarsveitana á landinu öllu sinntu yfir 320 útköllum frá 10. desember til 17. janúar. Fólkið skilaði að meðaltali 18 tímum á mann og leystu yfir 2.100 verkefni. Rauði krossinn opnaði 22 fjöldahjálparstöður nær allt land að meðaltali meira en fjórar á viku og veitti aðstoð eða áfallahjálp til meira en 1.550 manns. Af 46 útköllum sem samtökin sinntu voru 28 vegna óveðurs og 4 vegna hópslysa eða umferðarslysa. Á einum og hálfum mánuði hafa 5 látið lífið í slysum sem að rekja má til tíðarfarsins. Sá yngsti var 16 ára. 3 voru liðlega tvítug og 1 á 50-saldri. Eigna tjón vegna óveðursins hleypur á 100 milljóna, ef ekki milljörðum. Og þúsundir hafa orðið fyrir áföllum sem að gætu fyllt þeim út ævina. En það er ljóst að viðbragðsaðilar og í sumum tilvikum almenningur hafa unnið hvert þrekvirkið og fætur öðru og líklega bjargað fjölda mannslífa. Jólasveinar, heilbrigðis starfsmenn og félagar í Karlakór voru meðal þeirra sem komu saman í Hörpu í dag þegar skráning í Karlahlaupið hófst. Það verður 1. mars og markar upp af Mottumars sem er mánuður sem Krabbameinsfélagið helgar vitundarvakningu vegna krabbameins hjá körlum. Karlahlaupið verður 5 kílómetrar og hugsað sem hvatning fyrir karla til að hreyfa sig en reglubundin hreyfing minkar verulega líkur á krabbameini. Mjaldra systurnar í Vestmannaeyjum flytja í Klettsvík með vorinu verið að venja þær helmingi kaldara vatni en þær voru vanar í Kína. Mjaldra systurnar Litla Hvít og Litla Grá ferðuðust hingað til lands frá Kína með flugvél í 35 stundir. Þar hafa verið hér í þekkingasetri Vestmannaeyja í 7 mánuði. Samtökin Sea Life Trust fluttu þær til landsins og fara með umönnun þeirra. After the long trip, they put on some weight, they're eating really well, they're vocalizing, meaning they're making sounds to each other and to their care team. So all of that is a really good sign that they're healthy and happy and ready for that next step. Þær verða fluttar í sér útbúna kvalalaug í Klettsvík, þar sem Keiko hitinn dvaldi. Their care team is showing us all the signs that they're healthy and happy and should be ready to go out in the spring. We're planning on April-May timing and then just paying attention to what their welfare is telling us. Laugin sem þær eru í núna 4 metra djúp, svipuð þeirri kínversku. Það að mörgu að huga fyrir flutningin. Vatni þarf að vera nærri helmingi kaldara en þær átt að venjast í Kína. Það gert í litlum skrefum. Systurnar fá þjálfun í að fara í börurnar sem eru notaðar til að flytja þær og í því að vita hvenær umsjónarmenn þeirra eru komnir að vita þeirra. So they'll have a pinger, which is an audio cue that goes in the water. So recall to that. And then just getting them used to seeing things like kelp and rocks and things that are going to be part of their everyday life in the bay. Hún segir að aðlögunartíminn sem systurnar hafi fengið hafi verið þeim mikilvægur og að þeirra velferð sé alltaf í fyrsta sæti. So the opportunity for them to have a more natural life for 30 plus years, you know, is worth it. Talið að 300 mjaldrar séu haldi allan heim við mjög misjafnar aðstæður. Í kvinni í Klettsvík á vera pláss fyrir 12 kvali. The idea that more could come here and join Little White and Little Grey would be a fantastic future.
Vorið á næsta leiti vestanhafs sem marka má veður, spá, múrmel, dýrsins, Punxsutawney Phil sem skreið úr hýði sínu í dag í Pennsylvaníu. Hefðir fyrir því að Phil sem varð heimsfrægur í kvikmyndinni Groundhog Day frá árinu 1993 sé yntur eftir því á kindilmessu. Hversu langt eftir af vetrinum? Sjái hann skugga sinn hálfur annar mánuður eftir af vetri? Ef engin skuggi sést, vorar fyrr. Fjöldi fólks var viðstaddur þegar kjólklæddir umboðsmenn dýrsins bönkuðu upp á og spurðu Phil hvort voraði snemma í ár. Óhætt að segja að mikil fagnaðarlæti hafi kveðið við þegar komi ljós að svo væri. Og þá að veðrinu, en það verður áfram aðgerða lítið veður næsta sólarhringin, skýjað að mestu á morgun en úrkomi lítið, en þó líkur á stöku jeljum við austur og suðurströndina. Áfram kalt í veðri, einkum í innsveitum norðanlands, en sumstaðar frostlaust við ströndina. Hrafn Guðmundsson, veðurfræðingur, fer nánar yfir veðrið hér rétt á eftir. Kristjana Arnarsdóttir sér íþróttirnar í kvöld. Í íþróttum á sunnudegi setjumst við niður með Guðmundi Guðmundssyni, þjálfara íslenska karlalandsliðsins í handbolta og fræðumst meðal annars það hvernig þjálfarateymi Íslands greinir andstæðingana. Ég myndi alveg hiklu segja að það fara svona 12 klukkutímar á dag í þetta. Reykjavíkuleikunum lauk í dag. Spennan var mikil í Laugardalshöllinni þar sem keppt var í frjálsíþróttum og þá réðust úrslit í keilu í Keiluhöllinni. Olísdeildin í handbolta, enski boltinn og margt fleira í íþróttum á sunnudegi hér handan við hornið. Og þá skulum við rifja upp helstu atriði frétta. Dómsmálaráðherra hefur frestað brottvísun 7 ára drengs og foreldra hans eftir að nærri 18.000 undirskriftir söfnuðust og 100 komu saman á samstöðufundi í dag. Eiður IS liggur nú við bryggju á Flateyri á réttum kili eftir þrotlausa vinnu síðustu daga við að réttan af og lyfta honum af botni hafnarinnar. Myndatökumaður RÚV kafaði með björgunarmönnunum. Annar spítalana sem kínverjar innsöttu sér að reisa á 10 dögum til að bregðast við Wuhan koronaveirunni hefur verið tekin í notkun. Fyrsta dauðsfallið af völdum veirunar utan Kína var staðfest í gær. 5 hafa látist þar af 4 undir 30 og annan tug hlotið alvarleg meiðsl í slysum sem rekja má til tíðarfars síðustu vikna. Þyrlusveit Landhelgisgæslunar hefur verið kölluð út að meðaltali annan hver dag. Og eftir 7 mánuði í sóttkví eru mjaldrasysturnar í Vestmannaeyjum að verða tilbúnar í saltan sjó. Fyrst þurfa að venjast helmingi kaldara vatni. Þessum fréttatíma lokið. Næstu fréttir verða sagðar í útvarpinu klukkan 10 í kvöld og rúf.is uppfærður allan sólarhringinn. Við minnum einnig á að það hægt að horfa á þennan fréttatíma og aðra í rúfappinu. Takk fyrir samfylgdina helgina og verið sæl.